Wa cacé ne, baade global news-or uggwá Molla Abdur Rahman hoóde íte ne, baade ó ar uggwá Hobir uggwá dú hoóde, ar dú bái. Íte raci de bóle. Assalamu alaikum. Aijja 17 tarík, 7 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kissú Ruáingar hóbor loiyóre. Uttor Arkan Mongdur mazé zennán cueza asé, cuezar mazé bicí añára Ruáinga bái boináindóre mari félaiyé dé Mogé zulúm gorí, éndilla kissú hóbor onorár muúntu aníyum. Ar ehónor hálot Mongdur mazé hondilla larái solédde onorár muúntu thaithel ekkána gorí fúni faijjó, hói fuçe fuçer guli maramari. Iín guli maredde hontará, añárár musúlmanor mujahéd ókkol loiyóre, Mog terrorist ókkol loiyóre. Kúb hóraf zobordós larái ókkol solér Mongdur uttore fara. Aijja e farar mazé héndilla bóli nái, ze honó zagar mazé bage mucé muúntu foijjó né, ze honó zagar mazé Mog muúntu foillé musúlmane marer, musúlman muúntu foillé Moge marer. Éndilla toóñca Arkanor bútoror hálot. Tóile forottí zaiyóre, yíantu dui din age zennúa Feramfuror úkra búlure mari félaiyé, yíanor elzam dase kissú kissú añárár báiyainde ar báiyain hoileyó farir, ar kissú munafek hoileyó dóra zar híinoré. Ítara dase ARSA-ye maijjé buli hoiyóre tará elzam ókkol lagar. ARSA-r fuainde úkra búlure mari félaiyé héen goitó sar. Mor báiyain, yíanoré yó onorár muúntu aní diyum sábut cóo, zennúa búlur báiye hoiyé, hontará goijjé, hétarar mazé hédin hone hone giíl, yían hé uggwar báiye hoói aiccé. Yían onoráre fúnaiyum. Tóile mor báiyain, age cúru gorí, Mongdur mazé zennín maramari solér, kissú añárár femili ókkol neli neli oinno mikká giyé goi, ar kissú femili ókkol héçe bútore táigil goi. Tóile héçe Mog bagi ókkol góli góli añárár bái boináindóre, baf bái ókkolóre bicí mari félaiyé dé asé, bicí zulúm goijjé dé asé. Zendilla niki oinno farat giíl goi dé, kintu manúic ókkol zai zaiyóre farar mazé góille goi, héçe góre góre sailé endilla mora ókkol loffa zadde. Endilla kissú hóbor uggwá báiye ekkán kilip foóñsaiyé, aññí kilippan onoráre age fúnai félai. Ocántir sáte fúna forer mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol. Toóu ki goríyum, onorár muúntun hámaka endilla hóbor kissú tulí dóra fore hísafe aññí onoráre age báibar kilippan fúnai, forottí oinno lain loiyóre hotá hoiyúm aññí, age fúni soó. Assalamu alaikum warahmatullah. Tóile báiyain, biyaggúnor duar aros, cuezat moidde hás gorí, oinno mikkár hotá bad di félo, hás gorí cuezat moidde Mog bagi hodún Ruáingga mari félaiyé dé híyan ehón antas gorí hoói no farer. Héçe gór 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 góli góliyoré manúic ókkolóre zogorai di di, zogorai di di félai félai aijjé. Tóile añárar hotágan endilla gorí hoói aiccé, añára ze cómot moidde niki farat moidde zaiyóre har góror moidde hozon asé de, hozon mora, hozon maijjé de híyan, añára nize suke saiyóre átaiyóre dofon gorí fari ba zeén gorí fari añára góli faijjum, tokón hoói faijjum de Mog bagiye manúic hozon zogorai félaiyé dé. Héçe cuezar moidde ehón manúic ókkol Mog bagiye góli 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 góliyoré zaré faiyé gura bura hoiccá ekkuttú dóri zogorai félaiyé. Ehón musolmane zaiyóre, Ruáinggaye zaiyóre mora uwá nelaitó zai no farer. Tóile ARSA-r part ARSA, militarir part militari, Mog bagir part Mog bagi. Ehón becá beci urussur zuddó, becá beci hoité becá beci. Onorá biyaggúne dua goijjó, hás goríyoré ARSA-r báiyaindólla dua goijjó. Onorá sinta gorí soón, aijja ekku dine zodi 50 zon foijjonto yíat naro uore Mog bagi mori giyé goi, héen mari félaiyé héen hoilé, ARSA moijjé dé mattor ekzon. Goto hailla yó ARSA moijjé dé mattor ekzon. Incálla dehá zadde Allar pak bonda ekzon, kafer 100 dehá zadde. Duwá fua goto hailla daijja, duwá ARSA-r fua cóhid óiye, beggúne íbaré biyá sob Allah jonnotot dibálla dua goríba. Mog bagi hozon híyan cúndor goni goni aró hoói no fare, ziín dikké goni goni tulé din, ziín dikké íin íin hoói fare de. Yían óilde bicí sóiyi hóbor, eçé yían óilde cók nái, cúba nái, hotá aññí hoói de híinor moiddé toskora gorá noforibóu. Zodi héçe zodi honíkka ethék gorí aiyér de ói tákile, dairek social media mani ki ódde gurúfor sáñte añár loi ethék gorí aiccó. Honíkka no ói, bec hom. Hoi, endilla zodi hoi faro de manúic tákile aiccó, añí beci sóiyi hóbor hoóir onorare. Assalam. Ji, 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 mor báiyain, onora fúni faijjó, báiye information hísabe Arkanor hálot kissú onorar muúntu tulí dóijje. Tóile añára Ruáingar hálot endilla, beci zulúm gorér, kissú maa bóinain añárar femili ókkol neeliyóre oinno farar uzu gilgói, Cuezattin ar kissú femili ókkol tágilgói, iínor hálot endilla gorí onorar muúntu tulí ana foijjé, beci zulúmor sáte kissú añárar femilir báiyain mari félaiyé. Hás gorí onora étarallá dua goríba, tarár fúañti fúañti añárar mujahéd ókkolólla dua goríba, tará zeddúr ham gorá forér, alhamdulillah, héddúr gorér, añára dekír, gorédde. Tóile onorá nosaiba, onorá ekkána gorí onorár muúntu ekkán 20-22 sekend ekkán bidiyo añí onoráre dahái, só añí dahóitu dir. Beci hóraf zobordós abas aiyér, onorá zendilla taitel fúnaiyé héndilla eriya, onorá ekkána gorí bidiyo gán só. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó, bidiyo deikkó. Añárar femili ókkol étara ek zagattú ar ek zagat zargói, beggún dár goddí ruwa, beggún maiyafua morotfua beggún rasta rasta ógiyegói, bile bile gudár hañçi hañçi ógiyegói. Toi héçe larái gorédde hondilla, gulir abas hondilla onorá fúni sógoi. Uggúa cíngoi ódde dhorabóu, Ruáinga maincór hotá bad de félo, Arkanor mazé guli soledde híin cíngoi fúnile ódde dhorabóu. Héndilla laráir abas. Kiyé ki haré marer, hone haré marer, ARSA ye haré marer, RSO ye haré marer, Mog bagi haré marer, militeri haré marer, e dec kul no hoba no giyé Arkanor bútore. Fakka zukka moredde pablik, Ruáinga muzulum iín. Fakka zukka duk fadde muzulum iín. Ér bútore ammotto óde óde Ruáinga, Ruáingare marer óde de. Zogora de féler, haçi féler, guli marer. Guli suñgún Mogore mari, uggúa Mog mari kén dahái no marer. Guli suñgún loi Mogore mari, Mog mari dehó. Tuáñrattún ílla guli suñ beci ói zaile kiyólla Ruáingare mari fúra féla forer bazi ókkol, murubbi ókkol. Manúic íba hóraf ógoi íba tuáñr bái. Tuáñra endilla gorí onnai bábe gorí manúic mari félai. Baade elzam lagadde ARSA re. Hín ki gorór tuáñra? Duniyare hín ki buzá sóde tuáñra? Tuáñrare, tuáñra zodi kiyólla mari félaile óde tuáñrare yar age dó hoiyí. Tuáñrare ya, tuáñra mari félaile óde don. Moge militeri maijjé buli hoiyó na. Tuáñra Ruáinga tonzim uggúa uiththé buli tuáñra tarár ká bazo. Incáallah, tuáñra taráre bazaiyó, kessú gorí no faribá. Cíca óile dhufi zaibói, fúl óile báci zaibói. Tóile mor báiyain, hotáre lamba no gorí añí ekkán bulur, ukkóra bulur báiye de asé ekkán rekod diyé, 35 sekend na. Yián nan ekkán gorí onorá fúni só, hontara hontara, yá goi, añí to nam no zani sabe, bái híbe nam hoiyé, hone hone accíl yián, onorá híyano ekkán gorí fúno. Ó bái, Abdullah Hussain bóle, Abbas Hussain, Gulwari Nusur Babo, Mola Abdur Rahman hodi tene, baade ó, ar ko, Biru Babo, Abdu bái. Fidar Rashid bóle. Ó bái, maro, bái. Ó bái, Abdullah Hussain bóle, Abbas Hussain, Gulwari Nusur Babo, Mola Abdur Rahman hodi tene, baade ó, ar ko, Biru Babo, Abdu hodi, Abdu bái. Fidar Rashid bóle. Ó bái, maro, bái. Ji, ji, mor báiyain, fúni faijjó né kilip yián? Yián de asé ukkóra bulur báiyor kilip. Yián social media ma beci zaga zaga duñrer. Kiyólla yián duñre ana forer héen goillé, eçé nuwá elzam lagailé gom no. Sóiyi gán sabut goríbolla hoiyóre e kilip gán onorár muúntu ana foijjé dé, bari kilip. Yián hono añáráre híyok goi personal diyé dé endilla no, óde óde añáre areggúa báiye endilla personal diyé aiccé, mani zettót mazé ARSA re elzam lagar, ei rekod tán tuñí video mazé fúno héen goi areggúa báiye diyé aiccé, hétolla onorár muúntu añí fúnailam. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, bazi ókkol, tuáñra meherbani gorí gorí zetará añárar koumolla sóiyi bábe ham gorér, taráre ze honó elzam tarár uore tulí nodiyó. Tuáñra taráre mari félaite hoilé uggúa maincóre mari nofélaibó. Hétara sóiyi bábe koumolla ham goittó uiththé, ham gorér, ham gorát tákibo. Tuáñra taráre héndilla hóraf elzam lagai kessú gorí nofaribá. Kiyólla bazi ókkol, duniyar mazé añára Ruáingar bútore fétna aró zura deór. Iín ki goró tuáñra? Tóile areggúa murubbiye kessú hotá hoiyé, ódde kilip híyanor babote, kiyólla kilip híyan aníre añáre diyé de yían, tuñí onorá e kilip yían ókkana gorí fúno. Assalamu alaikum. Iín añárar farar góthona, ARSA ye maijjé de no. Farar sairgúa maincé maijjé, 35 sekend kilip yían fúnile báinne, maa bafe bekkúne hoiyé, iín añárar farar guruf or soler. ARSA ye maijjé de no, ARSA r hotá no. Farar more tarár loi ítalla buli kessú gorí no fare de yíanolla giya goijjé de. Te onorá bekkún fúniso, iín farar guruf ot añárattu kessú hotá ettére soler de guruf or, onorá no buzíba buli añí aní di dibo. Thaim faile onorá asté asté fúniba. Toi manúic beci gom accíl. Toi héçe añár hotá yó asé. Añí nize bade bulure 3 bosór thiañ di Borma madrasalla, toi gorib gondholla. Añár egana uccí tai añí ítalloi ram goittám. Toi onorá fúniba, buzí faribá. Kilip no fúnti, góthona no buzíti ar zonore montobbo gorí hotá honi ar cúndor no. Toi onorá buzíba. Toi onorá bekkún fúniyóre saiba deri. Bulur báinne ki hoór, báin decót asé de íba ki hoór, añára ki hoór, faijja maincé ki hoór, onorá fúniso. Ji, ji, mor báiyain, fúinno né? E murubbi óde tarár feramfuror manúic. Toi hon tará maijjé, kiyólla maijjé, yían forotti uçí aibó, kiyólla maijjé, ín goillé hoibálla ki asé, uçí aiccé aré. Mani koumolla ham gorér, ze honíkke koumolla ham gorér sóiyi bábe ín goillé tará mari félaibo. Tuñí zodi ke 10 maincóre modot goró de óile, tuáñre fúrai félaibo. Yían óilde añára Ruáingattú zeéndin munafek ókkol asé, híinor fecá. Kiyólla manúiccáre mari féla foijjé dé? Hí uggwar hosúri ki? Hí uggwar hosúri óilde maincóre modot goijjé. Kiyólla modot goittí maincóre en goijjé sar deri? Manúic beggún Ruáinga beggún fúra zagói. Ruáinga fúra zaile goi, añára thiañ hamai farir. Toi tui ítarare basa kiyá forer? Héen koi, bái uare fúrai félailé duniyattún. Hás gorí, mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, beggúne dua goríba. E manúiccúar beci hálot ókkol sailam, beci hóbor ókkol loilam. Hóraf héen koi tarár farar maincé no hoó. Eé, social mediar mazé bout báiyain de héndilla manúic íba hóraf accíl, tabbe accíl, Mog loi ham goittó, Mog loi dabuli bar ham goittó, héndilla bout dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagar. Toi directly hotá híin loi tarár farar bútoror maincóttun hóbor sailé lof fa zadde báiyain. Manúic íba hóraf no accíl. Há, unnúic bic óit fare, decór mazé uggúa manúic ukkara óiye héen goillé, héndilla bec kom ói táke, héndilla asé dé. Directly maincór uggúa onniyai goré dé, manúic íba héçe bútore no accíl. Hás gorí manúiccúa bála manúic accíl dé híyan dahá zar. Dilottún fet furer, hás gorí mor báiyain, onorá yó dua goríba báiyolla. Arkanor hálot zetóto, zetóto hóraf ói aiyér dé, kiyólla aró hóraf ói zaibói. Endilla Ruáingare modot goré dé maincóre zodi kiyé fúrai féler héen goillé, ar maincé modot goríbolla tíaibó né? Tuñí keén buzó? No tíaibó. Zendilla niki Hañrifara, Nolboinna, Aricáfara, Folana, Dosanafara, fara beggúninor manúic mili Feramfuru Abuijja farar ikká zaiyóre tákil diya. Etará fañssúa sóa maincé ukkóra ókkol, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol zimmadari gorí, taráre beggún ekkánor mazé rakí, Mog loi, Mogor baf dhaki fare, foot dóri fare, zeéne fare ene taráre basaibólla taráre híyan rakí, dece bidecóre zanai, taráre honó dhila duwa gúnniyaye, duwa hábaye, eddúr modot goijjíl diya. Zettór mazé yala búlure mari félaiyé, ar tin sair zon accíl dé, ziyára zimmadar, ya tará noóte gúnzar, ya taráttun miçir gañt fura foribó. Noóile Mog bagit gola foribó. Mari félaibo. Hone Ruáingga mari félaibo de. Age dhoora foitto de Mog bagi mari félaibo en hoine. Yar Ruáingga mari félaibo, tarare, tara zimmadari gorí zenin manúicore kontrol gorí rakkíl. Ze 500 maincé 10-20 bac farar maincóre kontrol gorí rakkíl, híntu zetót ekzon mari félaiye, yala argúnore kontrol nogoríbo, yala itarar foran basabolla mui dekóm de, noóile Mog bagi gola foribó, noóile merir gañt kuri nizor hobor nize kuri goli luka táka foribó, nahái wacá hobor bútore mori zaile suna gum hoci zaibo goi. Ar honó surot nai. Mari félaibo. Koumolla ham goijjé mari félaibo. Ze honikka Arkanor bútore koumolla ham goijjé mari félaibo. Halote héndilla dahá zar. Acá gorí de mor báiyain, héndilla mumikka koumolla ham gorér engori mari félaiyo. Híte gorók. Kessú faite hoilé kessú diya fore saiyó. Híyo goiyé manúic basabolla Mog buli gom kol aiyé diri, tuáñra hénken zulum goillé bazi kol, dile bordac no hén zulum goillé ya. Acá gorí de mor báiyain, muúmor thaimor mazé endilla búl no goríba buli, endilla uggúa koumolla ham gorédde maincóre fúra no félaiba buli. Yar age age héndilla bicí goijjé de asé, ódde Ruáingga endilla ham no goijjó. Acá gorí de onoráre añí aijja kessú hotá buzái faijjí. Añár bidiyó eddúr mazé céc goillám. Bidiyó fúra foijjonto fúinno de saiyó de, yíanolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.